Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Ad-Darsus Tsani wa Tsalasun, pelajaran ke-32, fi adzkarin, pada zikir-zikir, wa ad'iyatin, dan doa-doa, nabawiyatin, yang bersumber dari Nabi. Tuqalu, dibaca zikir-zikir ini fis sabahi, di waktu pagi, wal masai, dan di waktu petang atau sore. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang beriman, ingatlah oleh kalian akan Allah, akan sebagai ingat yang banyak, baik dengan lidah atau dengan hati, yang paling baik dengan kedua-duanya. Amun kita kadakawa hati ingat Allah, paling tidak muntung barang ingat Allah, biar hati lalau kalain kemanakah. Wasabbihuhu, dan bertasbihlah oleh kalian akan Allah, bukratan, pagi, wa asila, dan sore. Jadi bagus benar kita itu pagi sore itu empat. Maksud pagi sore itu bila kawam isina 4 waktu nih tak tutupi sudah bertaan. 4 waktu itu apabila sebelum subuh, biar 1 mat. Sebelum subuh biar 1 mat. Paribasanya sawat sembahyang 2 rakaat sebelum orang bang harat sudah. Itu tahajud sudah. Sebelum orang bang kita bangun sudah. Sawat sembahyang 2 rakaat itu sawat tahajud, harat benar. Kemudian habis subuh kita di sini alhamdulillah kita isi dengan wiritan-wiritan Yasin. Imbas subuhnya kita belajaran pulang beisi. Nah itu 2 waktu tuh, itu ngarannya bukrah. Asila itu petang itu apa? Menjelang maghrib. Alhamdulillah kita di sini pun kita isi dengan baca ratibul atas, ratib atas. Begitu maghrib kita sambung lagi dengan wiritan-wirit. Nah jadi yang keempat apa? Habis maghrib. Habis maghrib. Nah, kita pun alhamdulillah di sini kita isi juga habis maghrib dengan berwirid, baca ratibul haddad, belajaran pulang kita mahadang isya. Kalau buah nikam tuh, buah nikam mulai sebelum maghrib sudah siap karena masjid ini membawa kitab sudah disiapkan berdahulu. Mukhtar ahadits lawan Nasaihud Diniyah nih. Artinya aku kada boleh kecuali Mbak Isa sudah saya tentukan begawian sampai belajarannya Mbak Isanya. Berapa lawas ikam di masjid sini
dan ikam kada boleh kecuali sudah selesai Isya kan, maka nilai pahalanya itu kada terkira. Karena apa? Innakum fis shalah man tadzartumuha. Kalian itu berada dalam sembahyang selama kalian mahadangi sembahyang itu. Jadi amun sudah tahu itu fadilatnya, bila maghrib itu turun ke masjid itu bawa kitab langsung. Niat kada jagaran babulikan ke kamar kecuali habis Isya. Pahalanya liwar ganal itu. Dan itulah nang disuruh Tuhan bukratan wa asilan itu. Diisi waktu pagi dan petang. Pagi sebelum subuh kita sawat satu mat, imbas subuh kita berwirid, belajaran, pulang beisi sudah bukrah nih. Asila itu asila itu petang tadi sebelum maghrib bubuh nikam tadi membaca Radibul Attas. Lalakian ni sakalah lon santriah kuliah. Kalau bubuhan lakian ni ada nang saikungannya membaca Radibul Attas. Nang lain begayaan aja kuliah. Begaya di luar apa. Mun buhan santriah ni jam baca Radibul Attas nah naikkan buhannya. Musallanya mau nah, iya sudah ada tuh. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, wadhkur rabbaka fi nafsika, ingatlah ulihmu akan Tuhanmu, fi nafsika, pada diri kamu, tadarruan, hal keadaan tadarru', merasakan kehinaan diri di hadapan Tuhan. Ketika kita berzikir, kita rasakan kita nih hina. Sebenarnya kita nih kada pantas. Mulut kita yang kotor ini untuk mengucap kalimat thayyibah, kalimat-kalimat suci, kalimat-kalimat agung. Tapi alhamdulillah Allah sayang lawan kita. Mulut kita nang rigat nang ini tetap diberinya izin untuk mengucap kalimat-kalimat itu. Memikirkan ke diri juga, kita ini asarigat kada pantas untuk berada di hadrat Allah yang maha suci. Tapi karena anugerah Allah, kita tetap diberinya taufik hidayah untuk bisa beribadah. Dan orang-orang yang beribadah itu hakikatnya berada di hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi dalam berzikir itu, jadi sebenarnya orang yang berzikir itu orang yang berada di hadrat Allah. Seyogianya dia mesti merasa, dia mesti ketika berada di hadrat itu dengan tadarru' merasakan kehinaan diri. Karena dia berada di hadrat Zat yang maha agung, Zat yang maha besar, Zat yang maha suci. Kita makhluk nang rigat nang ini, nang kotor nang ini, berada di hadrat itu. Artinya kita memandangkan diri ada pantas, tapi kita memandang ini anugerah Allah, lalu kita cintai lawan Allah Ta'ala. Itu maksudnya. Ini cintaan Allah Ta'ala itu dicari. Kayak kita misalnya, kita ini kada pantas dengan gawian kita tuh secara normal cuma diupah sehari itu 100.000.
Tapi oleh si nang manyur, oleh nang patuanan kita, nang mesti diupah secara normal itu 100.000, bari izin 10 juta. Kan kada sesuai dengan gebian. Tapi upahnya sing genalan, terharu kita, menangis kita. Lalu kita tambah cinta lawan patuanan. Kebaikan pengaran patuanan ini nah baik benar seorang. Allah Ta'ala tuh luar baik tuh lawan hamba nih. Kita begawi sedikit, upahnya, pahalanya luar besar. Wa khifatan, khifah itu takut artinya. Jadi waktu kita tinggal titiknya itu. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan. Khifah, takut. Memang dalam beribadat itu kita mesti timbul takut. Napa ngarang ditakutan akan? Takutan. Karena kita ini kebanyakan dosa, karirigetan. Apalagi ada urusan Allah Ta'ala ikam. Ikam menghadap seorang ulama aja, nah ikam yakini kasyaf gair. Aku nih waktu di Hadramaut itu hendak berdapat Habib Umar tuh nah geludupan juga teh. Anak menghadap Habib Umar tuh hendak nang minta doa tuh ada doa Habib Umar segan santri-santri nang mengaji di sini. Sekira dapat ilmu nang bermanfaat. Nah, waktu nang hendak maulah santriyah itu aku bepadah Habib Umar tuh bontongai ini. Santriyah tuh nah aku bepadah Habib Umar tuh nang maulah tuh. Jadi bulik di Hadramaut maulah alhamdulillah setengah tahun aja jadi asrama Kayun itu. Alhamdulillah santri pertama angkatan pertama lebih 40 nang masuk tuh. Dan ngarannya pun dari Habib Umar, Nurul Hidayah. Jadi asrama tuh kayak apa aja kita mau asrama tetap Nurul Hidayah terus. Nurul Hidayah 1, Nurul Hidayah 2. Nah, karena itu dari Habib Umar bin Hafidh. Jadi anak menghadap sidin tuh aku karena mata sidin tuh asa menambus hatiku. Hatiku ini aku merasa aku asa rigat, asa banyak dosa, asa macam-macam, asa dua nih tiba bahadap. Tapi kuwawaniakan, mahadap. Nang kau bepandir sedikit, artinya nang paham. Ada yang bisa bahasa Arab nih. Ada bisa bepandir, amun membaca kitabnya lain pula. Membaca kitabnya baca arti, ini bepandirnya nih nah. Apa nang kau bepandir nang diminta doa, minta ngaran sagan asra sagan pondok putri kan, lalu minta tulisakan doanya ditulis itu ada tulisannya. Karena diendak di kantor putra sebuting kena di kantor putri kena sebuting, manontongan kantor putri lagi tuh. Artinya hanya lawan makhluk sudah gair kita menghadap, apalagi lawan Allah Ta'ala nang maha tahu. Bubuhan wali itu kasyaf tahu hati kita tuh napa karena Allah nang membukakan. Ketika kita beribadat tuh kita berhadap lawan Allah Ta'ala, takutan. Wadunal jahri minal qawli, dan dunal jahri di bawah dari nyaring, minal qawli daripada bacaan. Artinya waktu kita beribadat menghadap Tuhan itu jangan terlalu nyaring,
ketika bacaan. Itu maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Santai aja bacaan tuh, jangan bawa kuciak. Kasihan orang terganggu. Bebacaan tuh nah jangan bawa kuciak. Jangan nyaring bana, santai aja. Biar bamik tapi santai. Bismillahirrahmanirrahim. Menung nyaring itu enak. Amun suara baik. Amun suara kada baik ya Pak. Namun dengar kasihan. Nyaring suara kayak kambing cari dibuntut. Suara baiknya anugerah banget awak. Amun dasar ada baik suara, terima aja. Jangan dipaksakan. Kadang-kadang orang tuh terlalu percaya diri itu nah. Maka bila diambung beriman. Bil ghuduwi di waktu pagi, wal awsali dan di waktu petang. Wala takum minal ghafilin, dan janganlah kamu termasuk orang nang lalai. Lalai dari Allah. Bila lalai lawan Tuhan, itu pintu masuk syaitan ke kita. Bila lalai lawan Tuhan, masuk tuh syaitan lawan kita. Macam-macam lalu waswis timbulan tuh, hendak macam-macam tuh, hendak maksiat kah, hendak ini namanya nang kada baik dah. Yang kisah Habib tadi itu dari syaitan. Ketika lalai masuk bisikan syaitan, ujar syaitan tuh, itu anak ikam, kayak laki ikam, ayo kalah. Nah, itu bisikan syaitan karena lalai tadi. Akhirnya apa? Terjadilah sesuatu antara ibu dan anak tadi. Kisah Habib tadi kala, maka bila lelakian lawan bebinan berumpak, kalau motor sama motor beranjah itu pinyuknya ke belakang, limpaknya ke belakang. Namun manusia berumpak, limpaknya ke muka. Iyalah. Aneh manusia nilai. Motor sama motor berumpak, limpaknya ke belakang, pinyoknya limpak ke belakang. Tapi bila bebinian lakian berumpak, limpaknya ke muka. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, wasabbih bihamdi rabbik, dan sucikanlah, bertasbihlah. Itu suci, tasbih itu ya mensucikan Tuhan. Wasabbih, dan bertasbihlah engkau. Bihamdi rabbik, dengan memuji Tuhan engkau. Qabla thulu'i syamsi, sebelum terbit matahari, wa qabla ghurubiha, dan sebelum tenggelam matahari. Pasti kamu bicara di atas tuh, nah sebelum tenggelam matahari itu. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Pasti. Ada nang sebelum subuh, sebelum timbul matahari kita bertasbih juga. Apa? Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Alhamdulillah, napa nang kita gawi di sini ada suruhan, baik dari Al-Quran atau hadis Nabi kan. Dan itu amalan menyamanakan kita cegaran dunia dan akhirat, asal ikam hakun ma'amalakan. Bila sawat santri bungin nih keluar dari pondok dia, tak apalagi tamat di sini nah, sakit hidupnya, berarti saya ada ma'amalakan lawan amalan yang kujulung itu, ada ma'amalakan tuh.
waktu pesantren aja yang ada mengamalkan. Napa abut si kamtib terlambat saja subuh. Apa masjid saja orang sudah kamat, apalagi nak mengamalkan subhanallah bihamdi subhanallah lazim astagfirullah. Bila waktu jadi santri nih nang kada ada kesibukan apa-apa, kada kawat baca wirid, apalagi sudah ampih jadi santri. Apalagi sudah ampih jadi santri. Kayak santriwati nih. Bila waktu jadi santri ya neneknya kada kawat baca wirid. Adanya wiridan tuh boleh aja dibaca walaupun haid. Walaupun di situ tuh ada Fatihah itu Quran, tapi ini takkan zikir, boleh aja dibaca. Tampulu jadi santri ya, santriwati inilah anak beramalan. Bila sudah tamat atau sudah belagi banyak kesibukan, melayani laki, maka mesti dilayani. Belum lagi bila beranak, maka setahun saya ikung anak. Setahun beranak. Misalnya, tambah sibuk lagi, kada kau beramalan lagi. Nah, karena itu tampulu bujang nih yang beramalan tuh, amalan sugih tuh nah, kaina pas lagi sugih. Nah, itu berkahnya. Jurang jangan diaminakan dulu amun sekadar sugih aja. Laki sugih, nang alim, nang sayang, non itu. Amun laki sugih warai kan. Wa qala ta'ala wasabbih bihamdi rabbika bil 'ashyi wal ibkar. Dan bertasbihlah engkau dengan memuji Tuhan bil asyi di waktu petang, wal ibkar dan di waktu pagi. Wa qala ta'ala fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Rijalul la tulhihim tijaratu wala bay'un an dzikrillah. Fi buyutin, di rumah-rumah. Maksudnya ya masjid. Azinallahu, mengizinkan Allah an turfa'a, bahwa diangkat, dimuliakan itu buyut. Buyut di sini ya masjid, karena masjid itu adalah buyutullah, rumah Allah di bumi ini. Rumah Allah di bumi adalah masjid. Masjid diizinkan Allah untuk dimuliakan. Sehingga bila kita masuk masjid, kita disuruh sembahyang tahiyat masjid. Jangan bagayaan. Nang ini nang kayak pasar masjid. Jadi kadang aku sampai ke rumah tuh narasa supan. Jadi menanu tuh kayak itu, bila sudah azan mahadang kamat, mati miknya dulu. Mati miknya, tumbur benar bang. Ada kok di Karasi juga bang, menang tumbur ke kanakan nih. Amun kakannya, oh sang kebaik aja kanakan nang tumbur tuh. Amun nang tumbur tu nang besi singot, bawah atas besi singot. Tapi kita santri itu banyak kekanakan, Pak. Banyak kekanakan. Ya. Jadi syukur juga ini aku melihat ini hakun sekolah pesantren ini syukur benar sudah. Ada kewaju anak besarik-sarik terus. Saya orang besar satu emosi naik dikit sarik. Karena aku ini jadi emosi terus, darah naik kena. Bila orang penyarikannya lah emosi stroke, mati.
bau betanang aja. Jangan nang emosi tuh, jangan. Namun bawa emosi ada baik. Oh ya di santriah tuh juga. Mun aku emosi ha. Banyak ya laporan ini. Ada wae itulah. Bahasanya tuh setiap kehidupan tuh ada ujiannya. Santriah ini, santriah itu, macam-macam. Bah, amun dipikirkan terus masuk terus masalah ini ke kepala. Caka kepala nih ulahan Jepang, pacah sudah. Caka ulahan Jepang. Tapi ulahan Allah Ta'ala. Ayo. Caka ulahan Jepang kan panas masin sudah. Ada kesandangan lagi. Wa yudhkara fiha ismuhu, dan disebut pada buyut itu ismuh, nama Allah. Jadi di rumah di masjid tuh hanya untuk menyebut nama Allah, bukan untuk begegayaan, bukan untuk bebubukahan, apalagi bejejadian, besesungkupan. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun, bertasbih bagi Allah fiha pada itu buyut, pada itu rumah Allah ya masjid, bil ghuduwi di waktu pagi, wal asal petang, rijalun sekelompok orang, la tulhihim yang tidak melalaikan akan mereka, tijaratun perdagangan, tijaratu bisnis, wala bay'un dan perdagangan atau jual beli. Bay' tijaratu bisnis, bay' itu jual beli. Tidak melalaikan akan mereka tijarah, perdagangan atau bisnis, wala bay'un dan jual beli, kada melalaikan juga an dzikrillah, daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang berzikir di masjid dapat pujian dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallah wa bihamdih. Barang siapa berkata ketika berpagi-pagi dan ketika bersore-sore, subhanallah wa bihamdih, apalagi disambung subhanallah bihamdih subhanallahil azim, apalagi ditambahi pulang karena ini ada riwayatnya pemberitaan. Boleh aja kada boleh itu menambahi seorang, tapi kalau menambahi kalimat karena memang ada riwayat lain di hadis lain ada menjadi masalah. Subhanallah bihamdih aja nah kita mengata mi'ata marratin 100 kali subhanallah bihamdih subhanallah bihamdih subhanallah bihamdih, pagi dan sore dibacanya, amalannya hendak benar. Siapa membaca waktu pagi dan waktu sore subhanallah wa bihamdih 100 kali, lam ya'ti ahadun yaumal qiyamati, tidak datang seseorang pada hari kiamat, bi afdhala dengan yang terlebih afdal, terlebih hebat, mimma ja'a bih dari sesuatu yang dia datang dengan sesuatu itu. Hari kiamat inyak nang paharat tu. Tidak datang seseorang hari kiamat dan yang terlebih hebat dari apa yang telah dia datang dengan. Inyak nang paling harat hari kiamat. Illa kecuali wahidun seseorang, artinya orang lain, qala yang mengata mithla maqala seumpama apa nang inya baca, au zada atau lebih dari inya.
Seandainya inya sauranganannya ma'amalakan subhanallah bihamdih nih nang lain kada ma'amalakannya inya nang paling harat sudah hari kiamat. Kecuali orang tuh ada orang lain yang menuruti amalannya juga maka sama amloninya. Atau ada nang lebih dari inya. Kita 100 orang 200 harat pada kita. Nah itu maksudnya. Warawa Muslimun an Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu. Kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah baginda Nabi. Idza amsa apabila bersore-sore. Qala beliau berkata, amsayna telah bersore-sore kami. Wa amsal mulku lillah dan bersore-sore juga kerajaan bagi Allah. Walhamdulillah segala puji bagi Allah. La ilaha illallah wahdah tidak ada Tuhan kecuali Allah. Wahdah sendirian, la syarikalah tidak ada sekutu baginya. Lahul mulku wa lahul hamdu bagi Allah kerajaan, bagi Allah pujian. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, Allah atas tiap sesuatu maha kuasa. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi lailah. Wahai Tuhan, aku minta kepada Engkau kebaikan sesuatu yang ada pada ini malam. Wa khaira ma ba'daha, kebaikan sesuatu yang sesudah ini malam. Wa a'udzubika min syarri ma fi hadhihi lailah wa syarri ma ba'daha. Aku berlindung dengan Engkau ya Allah dari kejahatan sesuatu yang ada pada ini malam, kejahatan sesuatu yang sesudah ini malam. Rabbi a'udzubika minal kasali, Tuhanku, wahai Tuhanku, a'udzubika aku berlindung dengan Engkau minal kasal daripada malas, wasu'il kibari dan jahat masa tuha. Mas kita berlindung benar tuh, umur kita sawat umur tuha tapi lali, apa gunanya? Mari putakan anak, mari putakan keluarga, bakamih pembarang, bahira pembarang, sampai anak mintakan banyu sekira mati kuitan, ya Allah. Lawan aku minta tok, ya Allah. Kuitan garing dibacakan Yasin sekira mati, apa itu? Sudah kami bacakan guru aja Yasin ngasin matian juga aja. Ya Allah. Kada tades surah Yasin datangnya ke dia aku minta banyu. Mohon paribasanya mati guru aja mamanya nih. Mohon paribasanya mati aja sidin aja. Kau aja mau undang bungin kipayah. Nah aja kau ya sini. Ya sudah. Handak benar rupanya kuitan mati itu. Han ada manusia kayak itu kan. Kam jangan gitu. Kuitan garing rawat teh bujur-bujur. Seorang lagi halus, ancaknya garing. Ada dakuitan berharap mudahan mati ikam. Dadalah. Nang ini hanya siapa kuitan garing. Asal kalawasan menggadu sudah. Mudahan mati sih din. Harapan di hati. Aduh saya minta banyu gitu. Bila anak kuitan mati. Nyala makan ke sungai. Pas masa kali ya menjagaran itu. Mati itu dekat benar kita pada ada usah dicari-cari. Kita nang sigar nih kan saja mati aja apalagi nang garing nih tuh. Bila hinak nih naik, hinak masuk ke hidung. Ada keluar lagi mati toh. Ya Allah. Parak benar toh dipahinakan aja. Atau nah aja kita bilang aja. Keluar si napas nih. Kada masuk lagi mati juga.
Artinya orang bahar itu karena menyadari hakikat napasnya mati itu, kehidupannya di napas. Kan sekira mati dalam zikrullah di napas saja nih, bila keluar kada si masukan lagi mati, atau bila masuk ada keluar lagi napas mati juga. Ya napas itu dijaga orang tuh. Jadi setiap orang menarik napas tuh hu Allah, hu Allah, hu Allah. Tapi itu perlu ya orang bakhalwat itu nang sehari semalam kada sing kaluaran, kaina 3 hari 3 malam, kaina 7 hari 7 malam, ada na 40 hari 40 malam, bersatu dalam kesunyian, memasrahkan diri lawan Tuhan. Nah, di antaranya ya melatih zikir napas tuh orang. Hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Akhirnya apa? Bila sudah jadi itu ikam bepandirun siapa aja lagi, setiap ikam menarik napas hu Allah, hu Allah. Ingat terus lawan Tuhan. Tuh orang. Mudahan kan kita kawa. Kada kayak kita bang, setiap kita menarik napas, menghembuskan napas dalam kelalaian lawan Tuhan. Lalai kala, fokus kita dipandir kita aja, atau mahayal kita ternyata beranai, nyata beranai. Ada ingat juga di napas nih turun naik, turun naik. Pada beranai itu, beranai aja kita ada ingat lawan Tuhan. Apalagi bepandir nih. Apalagi hatan bepandir nih, mana ingat lawan Tuhan. Kita kalau bepandir nih siapa yang menolongi? Tuhan. Ada ingat juga yang menolongi kita nih. Daripada kita nih lalainya nih. Wala takun minal ghafilin. Janganlah ikam termasuk orang yang lalai aja Tuhan. Karena Tuhan tahu kita ini banyak lalai. Banyak ada ingat lawan Tuhan. Wa a'udzubika min adzabin finnar. Aku berlindung dan engkau dari azab dalam neraka, wa adzabin fil qabri, dan azab dalam kubur. Nah, itu bacaan Nabi bila setiap sore. Wa idza asbaha, apabila di situ aja bacaannya ciri. Wa idza asbaha, apabila berpagi-pagi, kalau waktu pagi pang, qala dzalika aidha, berkata Nabi itu pula. Qala, mengata Nabi, dzalika, akan yang demikian itu bacaan, aidan pula. Ini tuh pulang bacaannya. Tapi diganti kalau nang waktu sore, amsayna wa amsal mulku lillah. Bersore-sore kami, bersore-sore kerajaan milik Allah juga. Nah, alam semesta nih kadap juga waktu sore asasi terang jadi kadap. Nah, bila waktu subuh bang ganti nih to amsayna wa amsal mulku lillah, tuh ganti dengan asbahna, berpagi-pagi kami, wa asbahal mulku lillah, dan berpagi-pagi kerajaan milik Allah. Nah, itu. Kemudian ad-darsu tsalits wa tsalatsun fi azkarin wa ad'iyatin nabawiyatin tuqalu indan naum. Jadi insyaallah kalau tamat kitab ini kita baca Azkarun Nawawi, zikir-zikir, kitab azkar yang mencakup zikir-zikir yang dibaca Nabi mulai bangun guring sampai sidin guring. Apa bacaan Nabi ketika habis sembahyang, kan maunya mulai bangun guring sampai hendak guring pula. Zikir.
azkar ngarannya. Bi'idar washtaril azkar. Bila ikam kada berduit nukar azkar, jual rumah. Jangan jual rumah kuitan rumah ikam mun ada. Jangan ma'amuk-amuk lawan kuitan. Tukaran kada? Bila kada, ulun jual rumah atau lahan lawan kuitan. Itu kinayah daripada bagusnya berisi kitab azkar. Orang nggak ada bisa membaca azkar, bu disuruh juga nukar. Kada bisa membaca kitab, kada bisa membaca kitab disuruh azkar. Karena azkar ini tadi termasuk kitab yang baik dijadikan syarat rumah. Karena mencakup zikir-zikir Rasulullah di situ. Dan zikir Rasulullah itu ada muakalnya. Setiap satu huruf daripada zikir itu ada malaikat penjaganya. Jadi baik, apalagi seorang bisa azkar di rumah. Tuh mendatangkan keberkahan rumah nang ada azkarnya nih. Di samping kitab Hilyatul Aulia. Kalau Hilyatul Aulia itu berisi kita tuh sama mendatangkan rohani para wali-wali yang ada di Hilyah. Kalau azkar ini apa? Kita mendatangkan muakkal yang menjaga zikir-zikir Rasulullah itu. Apalagi kalau kitab itu kita baca, kita pelajari, makinnya kita mengerti itu. Insyaallah kita baca pagi dan malam juga insyaallah. Asal kita sehat, panjang umur, afiat, selamat dunia akhirat. Udah perlu kita mengaji ilmu-ilmu nang sampai ke atas langit situ. Mengaji ilmu masalah peralam gaiban. Apa gunanya anak bertamu Nyi Roro Kidul kah? Anak bertamu siapa? Di situ aja mengaji ilmu masalah alam gaib. Perlu kita perlunya Rasulullah aja. Kita mengaji ilmu masalah zikir aja, zikirnya zikir Rasulullah. Nah, waktu membaca zikir tuh ingat akan ini bacaan Rasulullah. Nah, terhubunglah hati kita lawan Nabi. Senanglah kita, bahagialah kita karena diri kita terhubung lawan Nabi. Ada pernah hendak mengaji ilmu alam gaib, hendak berdapat jin gundul, jin tukmang, masalah cari jin gundul, baca di pesantren gundulan je banyak aja. Ilmu nyaman gak ada juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Apa jantin apa? Hah? Apa? Hah? Tokol. Aku berkata, ujar Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad, walaisal muradu hahuna bil ghani bacanya. Walaisal muradu, tidaklah yang dikehendaki hahuna di ini penjelasan namana nang ujar Nabi itu mas'alatul ghani narun in qalilan fa qalilun wa in katsiran fa katsirun.
Jadi ujar Imam Abdullah Al-Haddad, walaisal muradu hahuna, tidaklah nang dikehendaki di hadis ini, di hadis Nabi memintanya orang sugih itu laksana api. Bila banyak bayi inta, pada seorang ini sugih, berduit, ada perlu minta, ada jalan lain, bayi intainya nah betagihan. Itu neraka atau api tuh. Bila sedikit juga apinya, bila banyak juga. Nah, yang dimaksud dengan orang sugih di sini ini sugih nang apa? Apakah sugih itu nang berisi duit puluhan juta? Itukah? Kada aja sidin. Tidaklah yang dimaksud di hadis ini dengan orang sugih itu man lahu malun katsirun, seseorang yang baginya harta yang banyak. Nang kayak Haji Ijai misalnya beintaan, wajar aja kayak Haji Ijai itu artinya bila bayi inta masuk neraka, sidin sugih. Bukan sugihnya nang kayak Haji Ijai maksudnya. Balil muraduha huna, bahkan yang dikehendaki di hadis ini huwal ghaniyyu, yaitu seseorang yang kaya, seseorang yang terkaya anil mas'alati dari bayi inta bikasbin, dengan sebab ada usaha. Orang tuh ada berusaha yang mana usaha itu mencukupinya aja segan hidup sehari-hari. Itu sugih sudah. Au bisyai'in yakfi, atau dia sugih terkaya dari bayi inta bisyai'in dengan sesuatu yakfihi yang mencukupi akan dia fi waktihi pada waktunya itu aja nah. Wa in qalla, sekalipun sedikit duitnya, sedikit hartanya, tapi untuk hari itu dia cukup. Selama ada sesuatu yang mencukupinya, haram bayi inta. Artinya itu mazhab Imam Abdullah Al-Haddad ini. Mazhab pendapat dari Imam Abdullah Al-Haddad. Fa in turirta ilal mas'alati, fa in turirta, maka apabila engkau terdesak, apabila engkau didesak, artinya dipaksa oleh keadaan. Apabila engkau dipaksa oleh keadaan ilal mas'alati, kepada bayi inta. Bila ikam nih dipaksa oleh keadaan, yang mana keadaan itu memaksa untuk bayi inta, pasal silahkan minta, tapi keadaannya darurat, didesak, dipaksa. Ini darurat, nih darurat, keadaan memaksa kita harus bayi inta. Bila kada bayi inta aku mati nah, bila kada bayi inta aku mati, minta jangan berenai. Walatul hif, dan jangan engkau sembunyikan keadaan itu, jangan kau tutupi. Walatul hif, dan jangan kau tutupi. Kalau memang keadaan darurat, jangan ditutupi keadaan itu, minta kepada bujur-bujur. Kita nih bila ada ini duit kada ada habis sudah, maka makan belum lagi hari ini. Bila kada makan